Etum chekak chokche lobon thirklong. Ekopai si kavelo. Ning honduk nangpiri he Sangvai. Please. I'm sorry, Thirklong. Ne nang pen bocherap thekthe lobon. Neni ne lokhai atum penap nephan lamthe isi aphan kevangpo tangho. Laso alam nangkethanji aphansi ne ladak nangkehang. Kosonsi ne nangphan chekak unji mati Sangvai. Etum ningkan ketong relationship dodet aphi le kosonlo chekakpo. Nonke nepei nepo aphan kosonlo kethanpo ke. Nang chekak un-e. Nang nehem nangkedun nepei aphan lamchak kepi kangke ante kosonlo. Please Sangvai lason ri. Mo emen kevang le bocherap nang Thirklong nang pen ke. Nangphan le nanglongle te nekai isi piso ene Sangvai neke.